Það er frábær dagskrá í skemmtipakkanum okkar á næstunni. Íslenskt gæðaefni eins og það gerist best. Gulli byggir. Það var eins gott í skildi veski eftir út í bíl. Hvar best að búa? Bittu. Nei! Feðgar og ferð. Ertu góðu kokkur? Hann frábær. Blokk 925. Fallegt, notalegt. Það verður fremur að búa eitthvað sko. Bomba. Þetta hætta þessu! Brekkusöngurinn sjálfur á þjóðháttíð í Vestmannaeyjum í beinni. Ekki missa af landhelgisgæslunni hér á Stöðu 2 í haust. Erlendir gæðaþættir. What am I looking at? The future. And then we starve. You have a cold-blooded predator in your town. Yeah! I will find you. Find them. Find them and kill them. Revenge will set us free. Tell us anything, whatever you can. There's only one war that matters. Get a grip, guys! Stöð 3, frábærir þættir sem svíkja engan. That's a turn on. Frábær skemmtun fyrir káta krakka. Láttu bara! Okay. Það finna allir eitthvað við sitt hæfi á Stöð 2 bíó. Yes! Happy Mother's Day! Tilnefndar til Emmy-veluna 2017. Klassískir spjallþættir og vandaðir fréttaskýringaþættir. We're still here. Tryggðu þér áskrift á 365.is eða bara í síma 18 17.